Selanjutnya, iko to melo na lewu, to tudang-tudang cinampa mangolo ko kiblae, pura iyaro, bacani jolo, ifallakini bolae. Iya ko gennani ketellu, makkeda gurutta, kafuni nasibawai la haula wala quwwata illa billah. Insya Allah, iya ko tabaca iye samanna ri taleta macenne, saya yakinkan insya Allah degaga kecca-keccai bolata ko engka to melo makkajaja. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Yang terhormat Bapak Camat Sacuanging, yang kami hormati Bapak Danramil, kalau saya tidak salah. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, padaloni mai tu sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena, engka manneki pada nappetotoro Puang Allah Ta'ala maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae, deleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Ammagi-magi dengan peringatan Maulid ini, to pada mala bokong, nawedding to pada makkacoe okko Nabitta, na to pada salama lino lebbi-lebbi ri akhera, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ammagi-magi nassaba ri salawat tamaneng natololongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Jamaah Maulid yang dirahmati Allah, iyaro ale malebbina Nabitta terkenal akanjakenna. Magi na terkenal? Nasaba ale malebbina sendiri Puang Allah Ta'ala rampai ri lalenna Korangnge makkeda, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppo'naki tu makanjae sipa'na. Yang menjadi pertanyaan, makkeda magi ro kira-kira Nabitta nawedding makanja sipa'na? Iya ko iya ulle matu e toli madeceng, wedding kammaniha anakta matu, insyaallah. Ya. Pada meloki tu miti anakta makanja ampe kedona. Ada doa yang diajarkan oleh guru kita, ini buat orang tua yang hadir. Iya ko to millo doang, ko to pura massempajang, sempajang sunna, abbicara Ogi ni. Bisa pakai bahasa Indonesia. Ya Allah, berikanlah kecerdasan pada anakku sebagaimana cerdasnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikanlah anakku berakhlakul karimah sebagaimana akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya muduai. Macca anakta, yang kedua, insya Allah makanja ampe kedona. Seterusnya, ale malebbina Nabitta, magi nawedding makanja sipa'na. Ha. Iyaro Nabitta itelusuriwi ambo'na riasengngi Abdullah. Ambo'na Abdullah yaseng Abdul Muttalib. Ambo'na Abdul Muttalib riasengngi Hashim. Jadi makkeda Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Ternyata iya ambo'na massessuro tau makanja metto. Terkenal. Ibunya namanya Siti Aminah, ternyata malempu to na makanja. Jadi ko makko itu pale, ternyata iyaro anana'e iyako meloi makanja, idi jolo tomatoe pakanjaki aleta. Marejjing isuro anana'e massempajang, iyako idi sendiri tomatoe idi to massempajang. Marejjing isuro anana'e tutu ure'na, auratna maksud saya. Iya ko idi sendiri indo'e tuli maccambela-bela ko to jokkaki. Massongkelli pakeangnge. Tenulle iyaro wijai parenta, nasaba makkeda immakku lagi, de'na makanja pakeanna. Nah, makanya sini to bingketere, iyakko meloki mita wijatta makanja, idi jolo indo'e ambo'e pakanjaki. Iyakko engka ambo malempu, indo malempu, insya Allah jaji wija to malempu. Ini penting. Nah, seterusnya, iyaro Nabitta, sini tomatoa malebbi kengke hadire, wettunna melo jaji, batena Puang Allah Ta'ala pakalebbi ajajiangenna Nabitta, engka api okko Paris, massebbuni to iyaro, de' nulle pampamate tauwe. Tapi loi jaji Nabitta, padam sendiri. Yang kedua, mega patung-patung sideppena Ka'bae, iya engkae natale alena Amr bin Luhai. Iya. Orang kafir itu talai patung-patung sideppena Ka'bae. Jadi itu biasa Ka'bae napennoi patung-patung sideppena. Tapi meloi jaji Nabitta, maruttu sendiri ro patung-patungnge. Ada yang paling hebat. Wettunna melo jaji Nabitta, engka pasukan bergajah yang dibawa oleh Raja Abraha. Iyaro Raja Abraha mebbui seddi onroang pada kennana gereja di Yaman. Tapi degaga tau lokkoro, nalebbireng telo tana Mekka. Gangkanna nubbaki siriati. Makkedai, "De' nacocok. Lao manengngi te Mekka, de'ga lo mai." Gangkanna nakkuragaiwi melo ruttung iyaro. Pekko carana? Napimpingi pasukan bergajah. Siaga gajah nakiring, bahkan di dalam satu kitab itu engka gajah maka loppo, de'ga coloppo ro gajae, sampai-sampai narampe ro asenna gajae, engka asenna ro gajae. Yaseng Gajah Mahmud, taddampeng kapang kamae sapa Mahmud. Tania tidi. Iyanaro gajae kaminang malopporo napong riolo. Ternyata iyaro gajae lettu yolona Ka'bah, lettu mi suju. Iyaro narennuang ruttungi Baitullah, ternyata lettu mi tappa tu suju kero. Siladdani ero tukang pawanna todo-todo, de' namelo makedde. Ternyata gajah ini tahu kalau itu adalah rumahnya Allah. Tidak lama kemudian, takkapponi nasengngi Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korangnge, nulle malewa ibaca ye. Aga iyaro? "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Aga de'ga mitai Puang Allah Ta'ala maggau okko pasukan bergajae? "Alam yaj'al kaidahum fi tadlil." Apa yang mereka rencanakan itu sia-sia. Kenapa? "Wa arsala alaihim tayran ababil." Kiringngi manu-manu Puang Allah Ta'ala, yaseng burung ababil. Aga napogau iyaro manu-manu'e? "Tarmihim bihijarah." Makkatenni maneng tekke tana ro manu-manu'e. Nappa narempeki ro pasukan bergajae. Iyako menurut dalam kitab itu, iyako teppai iyaro tanaero, nakenna ero sidete itu langsung meledak kayak bom. Batena Puang Allah Ta'ala. Apa yang terjadi? "Faja'alahum ka'asfin ma'kul." Hancur iyaro pasukan bergajae pada daung-daungnge nanre ule. Jadi meka podakki. Engkalinga madecengngi. Makkeda nigi-nigi melo solangi bolana Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala tu balitta. Termasuk masigi'e. Aja lalo ga mannia-nia melo roca masigi'e. Iya. Engka tau lo pesantrengnge maccurita. Makkeda ko kampokku, Ustaz, engka masiji, iyaro bali bolana masiji'e kebaratangngi. Apa nasengngi gare maganggu ko subui. Lo mopa naseng matinro monini. Dega naseng nawedding putara-putara iyaro corongnge. Makkeda panitiae, tania aja itu sebenarnya masigi'e salah, idi tomi matengnga moto. Macai, macai pulang. Apa yang terjadi, tengnga benni, menre'i, nenreki ro corongnge, Pak, naputai, napangalo yasi. Ini pegawainya kelurahan yang cerita sama saya. Aja no pulaki kelurahan aga. Nah? Iyaro panitiae, nisseng, iya mana nisseng makkeda cengai corongnge, paja mani moni. Menre mite penno wai. Penno wai. Asa cenga makkui. Jadi penno wai. Masola corongnge. Rapa panitiae. Makkeda niga pura pakkoero, na seddi niga pura menre pakkoero, mana ka wedding kedo makkoro. Tappa engka na mate makkeda, iyami tu naseng anu pole bola makkeda dega na wedding pakedo-kedo. Makkeda panitia laingnge, aja na mabela, iyanatu malempu pajjaloe naseng. Engkana tau iutusu siddi naseng, Ustaz, lo mite ro. Naseng ro makkeda, iyanatu putai, ternyata makkeda bali bolana tami rumah sakit. Apa yang terjadi? Ditunggu dan ditunggu. De nengka nita disi na mate. De nengka nita disi na mate. Ini yang cerita ini pegawainya kelurahan. De nametta mate tu ero pegawainya Departemen Agama, naseng itu si kampungku ya Ustaz, pada-pada bawang ero, cuma carana beda. Natembaki tosi. Natembak ero corongnge, seppo-seppo. De'ga missengngi, iya mana nisseng tauwe, malasa tomani ero pattembak lettu mate. Nappa nisseng makkeda iyaro pelakunna. Nah, sekarang Bapak yang hadir, jaji nigi-nigi tu melo solangi masigi'e, meroca masigi'e, Puang Allah Ta'ala balinna. Apalagi Ka'bae. Iya Ka'bae, de nulle te solangi, Pak, sampai dunia kiamat. Magai engka pappalla'na Ka'bae. Iyako meloki misseng pappalla'na Ka'bae supaya wedding matu-matu ipake ro pappalla'na Ka'bae ko bolata. Nah. Aga pappalla'na Ka'bae? Iyatu turi nabaca maccenne teko mattawapai. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. De nengka nappettu te mattawapa tu, iyami wingngerangngi nappettu te mattawapa, la corona mana pappettu. La corona mana. Sebelum-sebelumnya saya mengantar jamaah, mendampingi jamaah tahun 2010, 2014, 2015, mendampingi jamaah, maderri mangkana meka lo sebelum subuh, bara makurang-kurang itu lo ka mabbau. Wih, engka manattiru te makkeda meka lo bara makurang-kurang itu. Jaji de nengka na makurang tau. Padahal ini apa sini teman-teman lebih kengke hadirin. Iya nahi gangkanna mancaji pappalla iru subhanallah walhamdulillah. Ah, makkeda gurutta, pekko tosi pale ko melo pake ko bolae. Iya ko to melo na matinro, to mala na wejenne, to tudang-tudang mangolo ko kiblae. Mangolo kega ki, ko mangolo kiblae. Mangolo reki, oh, pada mau itu boleh ko masepe. Iya, perlu dipahang ero, Pak. Deto na wedding tu rupa makkeda mangolo reki, pangkana jamaah pura pusat ko Madinah. Melo massempajang ko hotel e, loi mangolorai. Kekadena ngolorai tekkoi. Mangolo apa nase? Mangolo aga koi lo selatan? Lotang. Aga koi, pako masepe lotang, maniang, ya. Apa iya tu Madinah, manoranna Mekka nonroi. Ina tu nengka haddese'na Nabitta makkeda, aja lalo gaga teme sibawa jambang, mangalo manora sibawa mangalo maniang. Pusai tauwe makkeda, manengka? Tania naseng haddese iye. Makkeda manengka tania haddese? Namannessa haddese naseng. Manengka naseng yaccatte mangalo manora sibawa mangalo maniang, to mangalo kega na pale? Ta mangalo ku naro naseng orai. Yang oleh Ka'bah. Ternyata haddese'e okkoi Madinah napole tauwe Nabitta. Itu hadis hanya berlaku di Madinah, dena berlaku ke Indonesia karena posisi tidak sama. Oke, ro. Nah, selanjutnya, iko to melo na lewu, to tuda-tuda cinampa mangolo ko kiblae, pura iyaro, bacani jolo, ifallakini bolae. Aga baca, "Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar," semannai rite alewe maccenne ri bolae. Jadi, tujunna palla'ta. Apa kamma tujunna mi bawang lirinna, nangka paota cappu tu. Tujunna ro palla taro sappo taro rekero, ya, sappo palla. Iyaro samani ri calewe mappammula ki ko pentunna, nappa macenne ibaca toni ro subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Lettu si koro. Paggenne ketellu. Iya ko gennani ketellu, makkeda gurutta, kafuni nasibawai la haula wala quwwata illa billah. Insya Allah, iya ko tabaca iye samanna ri taleta macenne, saya yakinkan insya Allah degaga kecca-keccai bolata ko engka to melo makkajaja. Pekkoni Ustaz, ko baca mate teddette motorokku. Iya ko engka baca iye, namamalakeng iye, nengka teddeng, melo tulunga. Tudang-tudakki jolo nawa-nawaiwi dui aga talliang motoro. Iya ko kenna nomoro, taroni teddeng. Ya, berarti naccenni Puang Allah Ta'ala ipake anu harangnge lo masiji. Saya minta maaf ini. Seterusnya. Jadi, inilah Baitullah, degaga tu mulle solangi. Pasukan bergajah yang mungkin perkirakan weddinna ruttu nasaba eganna pasukanna, tapi de napoelo Puang Allah Ta'ala. Mega guruang koe. Makkeda agi-agi tapoelo na de napoelo Puang Allah Ta'ala de nakajajiang. Namo melo maneng seddi lino, ko ci Puang Allah Ta'ala de to najaji. Tapi ko meloi Puangnge, namo siapa kampongnge. Kejadian di Palu. Teta mana tu ko televisitta. Degaga melo kejadian ero, korbannya luar biasa. Baru-baru ini kejadian di Maroko, ribuan orang meninggal. Tapi Puang Allah Ta'ala poelo degaga ditahangi. Itu. Nah, sehingga sini teman-teman lebih kengke hadiri. Gangkanna iya nangnge wettunna na pasukan bergajah ini dihancurkan oleh Allah, iyanatu yampengngi Nabitta lahir pada tanggal 12 hari Senin, bulan Rabiul Awal, tahun gajah. Dega tahunna koro, makkedami tahun gajah. Apa maksudnya itu? Karena pasukan bergajah pada waktu itu. Ih, de napoelo Puang Allah Ta'ala kejadiannya. Ilae, seddi contoh batena Puang Allah Ta'ala pakalebbi ale majajangenna, ale malebbina Nabitta. Seterusnya, iyaro Nabitta magi nawedding namakanja sipa'na, di samping nangnge ambo indo makanja, mala biasa engka tau iruntu makkeda, "Wih, cantik pa anakna iya," nase. Emma'na memang. Bapakna magaretta, emma'na macantik, jaji anaknya macantik. Itu kan yang sering kita lihat. Yang kedua, iya ko meloki insya Allah wijatta yewe, madeceng lo maccori Nabitta, jauhkan makanan yang haram. Ite Nabitta tabe. Nabitta beccu mupi nappitangngi iyaro, tidak menginginkan hal yang haram. Pekko carana? Iyatu Nabitta, Bu, duampulengngi tampu'na mate ambo'na. Jaji itu Nabitta de nengka nita ambo. Sekalinna jajiwi enneng taunna mate kasi indo'na. Yalekko nenena, aruwa taung umuru Nabitta, mate topa nenena. Ha. Nabitta tania emma'na pasusui. Tania. Makkeda magi na tania emma'na? Iyaro Sitti Aminah, iya ko nale ana'na, nagendongi lo kasi pasusuiro, tappa ningerra silakkainna. Massi nyawana. Makanya de nulle kasi pasusui ana'na, pakko nariwa si, nariwa iyaro ana lo pasusui, ningerra silakkainna, makkeda, "We, de tongji kasi nangka nita ambo'na anakku iye." Jadi itu Nabitta, nampai Nabitta tu matanre barakka'na, nasaba magai, tampu'i namate ambo'na. Makkoto tu na makkukkuewe. Iya ko engka anana, tampu namate ambo'na, matanre tu barakka'na itu nanae. Biasa nala te pabbura becce. Te semoga. Ko, makko mato ko to? Engka kejadian ko iko engka to becce ro koro Sidrap biasa ko Wanio. Yako engka baccerang, nakaraba nabaca salawa, sessumi, Pak. Luar biasa. Nah, kembali kepada persoalan. Jadi, iyatu Nabitta, wattunna nangngero dene pasusu ko emma'na, yala pasusu jolo okko yaseng Suwaibah. Engka makkeda tellungessomi ko Suwaibah, nappa yalekko ambo'na, nenena, yaseng Abdul Muttalib, tettonni ale malebbina nenena Nabitta koro makkeda, "Niga tu lo pasusu appoku?" Menre maneng limanna makkunrai wettuero. Makkeda, "Iya, Pa." Apa iyaro makkunrai, tabe, Budi? Iyaro makkunrai wettuero saya baca dalam kitab Sirah Nabawiyah, mega kasi makkunrai tomato maga senaro, mala jama-jamangngi, mappasusu anak lolo nappai waja. Ukkutana makkotero saba serrangngi. Massappa dui tauwe. Pekko je buko masesse keadaangnge. Battuanna ko engka wedding ijama ipasusu anakna tauwe nawajaki. Padahinya apa? Iyaro wettunna nennangnge nene Nabitta makkeda, "Niga lo pasusu appoku?" Menre maneng kasi ibu-ibu koro meloe mappasusu. Tapi makkeda nenena Nabitta, "Oh, poda memanni, de tu ga duina, de tu ga ambo'na." No maneng limanna ibu nasau lebbi madde. Natolomi pagaji lo ko de tu dega duina. Itu paga ambo'na. Padahal ini apa yang terjadi? Neke engka makkunrai seddi menre limanna. Makkeda de engka duina, de gaga duina, iya pappasusu itu appota. Apa yang terjadi? Iyaro nenena Nabitta, de natappa nabbereangngi appona. De tappa nabbereangngi, nolli jolo, taali ko jolo mulawe. Natanai makkeda, "Masmuki, niga setta?" Makkeda, "Ismi Halimatus Sa'diyah." Iyaro nenena Nabitta de natappa langsung nabbereang, nanawai jolo iyaro makkeda, "Aga bettuangenna ro Halimatus Sa'diyah? Cocok moga iye male appoku e?" Tepat terkenal nama itu, Bu. Itu mi tu idi ko pakkampongnge. Yang nggak biasa mi asengnge. Agi-agi kejadian ni mana itu nambakeng anakna asenna. Iya, engka ya sikampungku, Pak, Latisong asenna anakna. Itanekko gurutta, kede maneng ka Latisong asemmu na, nasa mattinju mi Tisong ujaji gurutta. Tania curita iye. Saya ajar itu anak itu. Iya. Engka to anak gurukku ko Alia, niga senna? Agnes. Agnes. Saya suruh mengaji, siapa namata? Bilang Agnes. Maneng ka Agnes asemmu? Makkeda aseng terkenal pakkelong ero Agnes. Kan nisseng moga mate ro Agnes. Tania selleng. Tapi begitulah ibu-ibu. Makanya alena, niga senna, Abdul Muttalib, nenena Nabitta, natanai jolo makkeda niga setta. Karena nama itu adalah sebuah doa, Bapak Ibu yang hadir. Aja sembarangan tareng aseng nata. Iya ko de tissengi, akkutanaki okko ustaz e, imang e aga. Itu manyameng mutu imang e, yonre makkutana, pakkalolo mupi. Battuanna nangnge, de topa tu nacappureng aseng. Apa yang terjadi, Bapak yang hadir? Ternyata nanawai makkeda, oh, yasengnge Halimatus Sa'diyah, makkunrai manyameng kininnawa. Perempuan yang selalu bahagia. Weh, makkeda Abdul Muttalib, cocok ni. Idi na male appoku. Makkotoro di ibu-ibu e, tabe di pembelajaran ini. Iya ko meloki sale bolata, aja na sembarangan tau tareang anakta. Ina tu na mega culena na nasaba sembarang tareang. Lao koro bali bola, macenni lettu aroe nappa lisu. Agi paggurang koro, ya gurui. Amiccui. Nakkeda ko telaco. Lettu bolana ambo, ambona nakkeda ko telaco. Siapa ajar begitu? Di situ. Karena sembarangan kita kasih anakta. Apa yang terjadi, Bapak yang hadir? Nalianni Halimatus Sa'diyah. Nalai lo bolana. Engka kampong yaseng Bani Sa'ad, lebbi 100 kilo jarakna pole tana Mekkah. Nabawa koro, ternyata aga hikmahna. Ini bukan sesuatu secara kebetulan. Tapi ini terjadi semuanya sudah diatur oleh Allah. Magi Nabitta nibawa lokoro supaya jauh dari keramaian, supaya jauh dari pengaruh. Kan itu na nolo mitti ko kota itu. Malomo mitte cule, baca, okko sipulungi mega. Jaji ero Nabitta, ibawai lokkoro. Magi nallettu okkoro bolana Halimatus Sa'diyah, nalai serrang, manengka macommo maneng ero bembe'na Halimatus Sa'diyah, pa magai, mawella manengngi serrina, mawella manengngi tumbuh-tumbuhangnge, magai, engka to mabbarakka tama bolana Halimatus Sa'diyah. Niga ero mabbarakka? Nakkeda iyanaro Nabitta. Saya sedikit tambahkan. Inatu yampeng tassiddi kampong, engka to mabbarakka. Ini perlu diperhatikan. Apa ko de'na gaga to mabbarakka ko kampongnge, marommo tu pole abalae. Alammo decenna tappa engkai matta. Ko weddingngi tale sarai. Onroi. Engkalinga mo, Bu. Tadi malam saya di Wajo, di terminal. Seorang ibu itu boleh menawarkan gadisnya pada laki-laki yang soleh. Iya. Magai, ko tapoji makkeda, "Wih, de'na ji pokokna imaji." He. Lono mi, nak, lono mi, pojiki. Kere, magi, puaji, kare, engka anakku, nak. Kere, de'ji gadi ka, lo banno mai. Aja na, aja na pikkiriki ro. Tabe, dewa bunga-bunga ibu e. Engka silessurekku iya makkunrai lima. Di tabe, lima makkunrai silessurekku. Dua ka masilessureng burane, pitu ka sibawa. Wettunna engka lettu ri nomoro siddi, napodangnga tomatoa kalena, engka lettu ri silessurekku tu nomoro siddi. Makkedaka, "Suruni lo mai." Pada-pada mukki selleng makanja muampe na suruni lo mai. Kade siagani yanungnge dakko aja na tapodangngi mappokona sia-sia gi nulle lo mai. Terima. De nagenna seminggu, engka si lamar nomoro dua. Iya sio napodang, ero pabbicikna. Kade sangka tona silessurengngi melo kono tatui, kamagi pole naseng. Siaga uang pannaina nakku sianulle. Kade peko iyasa ka sianulle, bawani melo ka pakkadambangi dua. Jaji. Wettunna najaji engkani te mappenre dui, lo bilangi te dui, ada ko aja namu bilangi, baca banni Fatihah na barakka. Pusingni bali bola, paturi memmissengi makkeda siammenre. Pusingi. Kayoro witaro lasaro ko kampongnge, nengka tau makallettuki, tappa itu nakkutana siammenre to. Yapo ya poda memang ni silessurengnge, aja gaga paui. Lettu makkukue. Iya. Bennengngi engka makkutanangngi makkeda siaga menre, lo poda memang ni makkeda loko ko tambai ko lena genna. Nappa kalellenna makkukue, Bu, to? Iya, ko engka biasa makkutana makkeda siammenre, nasedding alena yase-yase naidi, nalurui poda maega, lemmu nyawana podaki makkeda de to gaji muabbelle. Itu, wah, kede, siammenre ndi 100 juga, tongemmu gaji. Aja na boleh makkutanangngi. Ya, pokoknya pau. Iya, lettu muke. Saya minta maaf dengan sangat. Dua iya mupakkadamba sini tu makkeda, engka ya prinsip wakkatenni makkeda, cedde genna to, mega cappu to. Takkatenni. Ya, sala tapojini. Iya, sicocok agamata apalagi, bos sekalian, tabe. Iyanatu mega makkukkuewe to matoe, deni pakalebbi okko manittunna nasaba duimi narencana. Napa nomoro seddi duie? Hati-hati. Orang yang mendahulukan materi daripada agama, hati-hati. Engka ancamanna Nabitta. "Man tazawwaja imra'atan limaliha," nigi-nigi poji siddi to nasaba waramparang nakkattai, "lam yazidahu illa faqran," degaga tambaiyangngi banna pakkerekeng simata. "Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha," nigi-nigi tau poji siddi to nasaba abbatirennami nalellung. Tengkalingi. Mau darah ini, mau darah ini, tidak mau kau tidak darah ini. Maka Nabitta, "Lam yazidahu illa dana'atan," degaga tambaiyangngi banna atunangeng simata. Iya, nah yang saya banyak lihat sekarang itu, mereka mengedepankan materi daripada agama. Tabe, Bu. Iya, ko engka tau matanre pangka'na na mabela pole agamae, iyanatu sembarang mi nagorengi tau. Aja na jolo makkeda tauwe, Sijitta lagi ko matanre mega duina, na de namabela pole agamae, nallupai sappisenna. Saya minta maaf ini. Magi wisseng, makai, magi wisseng sa, na biasa matoi ala yoloi. Deje na jampaki pa makkeda, de tu pada. Ih, mungkin ada yang pernah merasakan ini. Tapi engka pappasenna ero gurutta ro ko massemi makkeda, iya nakko digammang aku iko akkalawakki na mega duita, tappa mega tu sijimmu. Makkutu. Iya nako tollo maccarama, ko kewe lettuka kega pa lettuka Kolaka, bahkan sampai di Papua. Ko puraki maccarama si di kampus samana tu ringka sijitta. Massijikki tu nak, ya alhamdulillah. Itu. Ini saya ingatkan. Jadi, iya kongka tau matanre duina, namabela pole agamae, ina tu sembarang mina podakki. Matanre jabatanna, namabela pole sengi agama, sembarang ji mina goreng tau. Engka nengka yundang maccarama, Bu. Ese'na Soppeng. Nappa kattama ko yawana pestae, mabbici-bici ni tae. Kali iya garo nasana na elo maccarama. Ini sudah berapa tahun yang lalu. Apa ya, itu macai, semua makkeda beccu ka jadi. Asa kapan anak. Sekalinna tudang na tudang riolo. Engka to matoa koro Ibu Aji, capa aja giling mitaka. Ku pura sika nita, mabbici si. Adakku iya sikapa nabbicikeng ero. Wih, ya tungeng, maddeppe. Ini kejadian ini. Jadi waktu na maddeppe aga napodanga. Tabe nak, cinampe ni maccarama. Ih, napodanga makkeda cinampe ni maccarama na, engka naseng lo nalawi benena bosse. Napodanga makkoro. Jadi saya ceramah tidak sampai 10 menit. Pura ka maccarama, linona pemeng, engke memang ero pabbici lisu, mata cinampe mi. Adaku, ih, agi yaseng Bu Aji? Nasemmu si jakku makkumiro, adaku, de na cocok to menre Pak Noni. Lesu, saya tidak persoalkan itu. Lisu lo tu dakonrona. Engke punne acara macai. Bayangkan, Bu, egana tau penno yawana pestae, okko topa yolo, engke punne acara majjello-jello ko yoloku, Ustaz. Ettata naseng lo hubungi. Nappa lettuki naseng koe maccarama. Maga ta cinampe mi. Na de na ganna 10 menit. Kata dampengi kapungkenna puraka makkeda cinampe ni. Macai. Tettung. Kega maccekku sa, kega makkeda cinampe ni. Jello ka naseng. Ya iya, de wette yolo, tapi macai ladde ni. Macella ni matanna. Makkeda to na jello na koro Bu Aji. Bu Aji. Tapi makkeda aga napodanga wettiro, Ustaz, tamu iyaro maneng katengkalinga bacana ero. Naiya punna boloko iya teleponki iyaro tamu mi. Kata dampengi kapong, de wisseng makkeda tamu. Coba, jadi seddi pembelajaran, Budi, iko koki bolana tauwe, onrona tauwe, aja ni di mengatur. Ah, makkulu bawang. Kulauki bolana tauwe, taruntu kaderana, maonriasi ajena, aja nuwette. Makko bannu aja ni ku matur. Niga missa ko pura teme coki. Wih, SMA aja nangko mpakku kaderamu, mana, mana, mana. Aja ni ko matur, de missengi. Itu. Kato maderri tu, lo jokka te bottingnge, alena mappattaja, lettu, alena tu maseka lisu, puro aja namulang. Te tennia cawa-cawa, Bu, iya, saya minta maaf ini. Iya. Ini biasa maderri mi, Bu, masalah. Makkoniro magai, iya kongka yase onrota namabela pole sengngi agama, marommo napakariawa tauwe. Iya, wisseng mato aleko ka makko jero ko to biccu. Okko Madinah, loka massempajang mangaribi, tappa engka tauwe sideppe. Kade dari mana? Ka dari Indonesia. Kaji apa? Kaji plus. Podangi. Kini, apa usahanya? Ala, atikku ilalang napandang ente si kata wai. Makkedaro kapang, maka iyaro wettu iyaro tahun 2015, oh sekalian, itu kan berapa tahun yang lalu. Jadi, napodangi nasa apa usahanya sampai bisa ini haji plus? Saya bilang, "Tidak ada usahaku, Pak." "Kenapa boleh bisa haji plus?" "Ka saya mendampingi jamaah haji." Oh. Apa Pammasena Puang Allah Ta'ala, degaga diko ketellu na mendampingi jamaah, tanya diko, semuanya anugerah, anu gratis. Barakka'na paddisseng agama. Iya. Nah, saya lanjut dulu Bapak bilang hadis ini, teman-teman bikin kaji. Jadi, iyanaro nangnge ale malebbina Nabitta, tamani okko bolana anu, maga senna, mupa maneng ero barakka, pa maga nasaba tau mabbarakka. Makkoni tu siddi kampong. Yako meloki mita to mabbarakka ki siddi kampong, imangnge. Saya minta maaf ini. Imam itu adalah jama-jamang Nabi, yasengnge imang jama-jamang Nabi. Makanya gurutta Sengkang, nigi-nigi bola nenreki imang pada itu lona nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala hadere okko bolae. Lebbi pakanja'na iko pancaji manittui. Monro bolae. Agapi. De, tapikkiriki mo bacaku iye. Aja na mette Pu Imang pokokna. Tajenni matu Pu Imang. Apalagi sedding engka na melliangi kulkas agaro. Tajenni pokokna monro nokko sajoangi. Iya ko makanjai pahangnge, Bapak sekalian, boleh. Ada buku yang pernah saya baca, seorang ulama besar berdiri di mimbar. Aga napodangi jamaah, "Saya katanya punya enam anak orang, enam gadis. Siapa yang mau datang melamar, silahkan, yang penting soleh." Apa yang terjadi? Satu bulan, enam gadisnya habis. Dinikahi orang. Nasamagai, tania metto warampara nakkatai, yang penting soleh. Ih, tabe, makkedaki tu kapang magi nengka mabbarakka imangnge. Degaga to millau doangi pakkampongnge wekka lima siesso siwenni kecuali Pu Imang. Tabe, Pak, idi lagi kapang tu mau beli bolata de tu nengka tellau doang. Engka mo biasa maderri millau doangi beli bolana, nillau doang mi sojo. Tanna podo sojo. Mana ke mana siapa aja minri dalina. Wih. Nakanne siri ati. Tanna coba sekali saya minta maaf dengan sangat. Iya. Jadi, iyatu yasengnge yampeng itu matoatta riolo tu, Bu. De namelo mappabbaca ko tania imangnge. Coba, magai tenniro bacana nakkatte ladde, iyaro kongke hadir ko bolana. Saya sampai sekarang, yako pura kasi melli engka olli, pokoknya pura melli oto, selle otoku, olli po pegawai sarae lo boleh millau doangi, mabbarasanjiangi. Degaro wisseng millau doangi, maccaka. Millau doang, wedding jaji de to tabe minta maaf, wedding jaji ucau imangnge millau doang. Tapi tania iyaro, niga misseng iyaro imangnge tarima paddoanna ko Puang Allah Ta'ala. Idi tuli millau doang, dena diseke tarima ko Puangnge. Makanya Nabitta, mintalah doa kepada semua orang. Karena kita tidak tahu mulutnya siapa yang diterima doanya oleh Allah. Batena pakalebbi te imangnge, Bu, tita yang biasa ke tanah suci. To, loki Mekka to, tega-tega ri imangnge. Tarenna tu polisi mampi imangnge. Tita moi. Tarenna polisi mampi imang ko tana Mekka. Biasa loka majjama, namo jajunna de tulle gessai. Biasa ke tita polisi nampi imatta. Upau to koro Wajo, maka kongka imang nyampi ko polisi, tikkang mitu. Minta maaf ini, Pak Camat. Tapi coba di Mekah. Taperhatika to, tarenna polisi mampi tu imang, lettu menre mi marae. Makko siro ko lisu, nantara silesu. Luar biasa, batena kenapa? Orang paham imam itu adalah orang yang luar biasa berkahnya. Iya. Gangkanna sini to ngedere, mo melo mappaggere manu to mate riolo, melo massara kuburu, nolli tu imangnge. Ih, apa iyaro melo hadere okko bolana? Makkukke to mana tu manre dene jampangi imangnge. Ih, iseru wita lasa makkukke. Iya ko de nabbua asewe imangnge tanru-tanrui. To? Kada ilo kapai sili imangnge, kemake dasa sarraji. Mana ke imangnge mutanru-tanrui? Sekalinna duppe ase, nallupai imangnge. Pura kejadian ko kampongnge. Tellu tau mate na duangngesso. Kaka ero wettu, kasi pa ero wettunna mate ero bali bolae, loni te makkiakkiburu, ero pakkiakkiburu e tappa sala ajena, buang. Tabbempung ulunna ko batu mesae. Mate topa. Iya, jaji dua to mate to, sesso. Bajanna pura lemme iyaro mate to bali bolana. Jadi tellu tau mate. Jadi engkana to mubbika aja na teppo senna almarhum Toni. Makkeda, "Sas, jolo ndi." Kagaro naseng, "Makanja ka HP Selimangnge." Napodangaro. Ka magi, iye, naseng, "De' ka je miti pella-pella kampongnge." Tellu tau mate duangngesso. Kakake naseng karo. Adakku, "Ba, wedding sai ti pagau, tapi melo tulung aje." Makkeda aga, "Lo muki gessellai." Podang makkaro, tapa makkeda, "De' iya wissengngi naseng itu mancaji imang." Tero, jaji namo to matoa ko de' nissengngi, de' nacoco yakka. Namo malolo, ko iya engka pahanna. Apa itu isengnge imang, de' namacca mangaji tauwe, engka pa tajawi'na. Engka pa cedde bahasa Arabna. Ajakka makkunnui alena bani lo doangeng. Iya ko engka imang makkeda, "Allahumma hdini fi man hadait wa afini." Ai, de'ga tawata tu pula memang de'ga tawata. Tapi iya ko engka pahang agamana, engka bahasa Arabna cedde, "Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait." Makkotoro ko melo doangngi tuli napatujuki, nasaba magai napahang engka pahanna. Tidak sembarang harus jadi imam. Jadi namo malolo, Bapak sekalian, yang penting persyaratannya termasuk di sini balig. Iya. Engka papalana. Maka tu tu mata ko degaga papalana telo mancaji imam. Ko kuliah banna pala na keluar rita tuni de na kapala-pala. Callettu. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum a'biduna ma a'budu, wala ana a'bidu ma abattum, wala antum a'biduna ma a'budu, wala ana a'bidu. Callettu. Matti mammungi munri settorokona. Jadi de nawedding tu tabe, de nawedding sembarangan tu mancaji imang. Tak boleh. Jadi ku tasedding makkeda engkani mata makanja, api. Itu. Tania makkeda cawa-cawa, nekia begitulah pemahaman saya tentang imam, bahwa ternyata itu berkahnya luar biasa. Nah, tadi saya katakan, wattunna naipasusu, tabe di, tabe taddampengi kabua. Wattunna naipasusu Nabitta ko Halimatus Sa'diyah, de naloko ero sebelah kanangngi, de namelo. Itu siro Halimatus Sa'diyah, de to senamelo pasusu ko kiri, nasaba dega uwaina. Iyaro Nabitta de to namelo ko, nasaba magai engka anakna Halimatus Sa'diyah. Bettuanna tania nukku iya tu, de namelo malai. Sekalinna coba-coba sebelah kiri, tappa massuena. Okkoni Nabitta nappitang makkeda, masih kecil sudah memperlihatkan kejujurannya. Tabe, Bu, kaseddi curita ye. Riolo engka yaseng Al-Mubarak. Iyaro Al-Mubarak bolong-polong. Deje na mabolong, malotong. Ti? Kasi lo Mekka taruntu te maka lotong. Iyaro Al-Mubarak kallolo tapi mabolong, pajaga dara. Tapi makkeda rajae, olirengnga ero Al-Mubarak, engka seddi wengkalinga makkeda engka naseng kallolo koroe, mabolong-polong tapi malempu, olirengnga ero. Yolli. Agi podang ko rajae, melo tulung ana, jagaianga darekku, ah. Makkeda ero Al-Mubarak, iye, Pung. Najagai dare'e. Berapa bulan kemudian, iyaro rajae melo manre buah dalima. Jadi napodangi Al-Mubarak, "Mubarak, alenga garena dalima ciddi, macinna-cinna ka seddi manre dalima." Sekalinna lo mala Al-Mubarak, nanrei rajae, macukkapu maniha. Macai rajae. Aku jolo mulawe. Manengka macukka marekka na imelo yanre gagaewe. Makkeda Al-Mubarak, "Taddampengka, Puang, de iya wisseng pasilengi macukka sibawa macenningi." Kede manengka, tamu najaga dara, kede taddampengka, de nengka wanre sana daretta. Sipungenna naso jagai, de nengka wanrei. Makkeda rajae, "Magi de tanrei?" Makkeda Al-Mubarak, "Taddampengka sesuai perjanjian atas tasuro majjagaiwi. De takkeda anre kupuji-pujiwi." Takkajenna rajae. Makura-kura teppe'i, nolli maneng paddarae. Natane tasidi-sidi. Apa tongenero? Dia mereka tambai. Ah, tambai cedde di. Apa yang terjadi, Bapak yang hadir? Makkeda rajae jolo, "Magi mucia manre ni dijagaiwi?" Makkeda, "Aseng makkeda ki Puang tajagaianga, de kada takkatanrei." Yang kedua, naseng Puang, de umelo patamai wettakku anu de napuhalalakangngi Puang Allah Ta'ala. Tengkalingai. Aja iyana ko tananutta. Pada akhirnya apa yang terjadi? Takkajenna rajae. Terharu rajae. Gangkanna napodangngi makkeda, "Mbo, cocok ni. Meloka mappallakkai. Niga na cocok?" Makkeda Al-Mubarak, "Sappai malempue namitokko Puang Allah Ta'ala, Puang." Makkeda rajae, "De to nambo gasa di malempu ko tania idi." Makkeda Al-Mubarak, "Idi meni, Puang." Pada akhirnya tabe, seorang raja, anaknya cantik, anak raja, pokoknya makanja, nonroi maneng kanja e. Dia rela nikahkan anaknya dengan pemuda, pejaga dare'na, bolong-polong. Magai, tania molelena nakkatai, tapi alempurenna sibawa tauna ko Puang Allah Ta'ala. Apa yang terjadi? Begitu dinikahkan, sialani. Berapa bulan kemudian hamil, seterusnya lahir seorang anak. Iyanaro anak e maloppo, yaseng Abdullah bin Mubarak, menjadi ulama besar di Ma'wa pada waktu itu. Mancaji panrita, nasaba magai, jauhkan dari hal yang haram. Tabe bu, iya ko meloki mita anatta mattuju ri agamana Puangnge, jauhkan haram. Tapi sebaliknya, iya ko engka wijatta tuli anu harang ipatamaiyangngi wettanna, tabe, de nulle mattuju ri agamana Puangnge. De nulle. Naiya manu wita makkukkue mega to maderri naseng alena de ninnau. Ko mitte kaluku ko daranna tauwe. Nasaba dalle loppoi. Wah, dalle harang asenna tu. Nasaba wittemi, namo tu punna dara nitte tomi kaluku e. Ada tak ada jolo to. Jadi intinya ko tania dara tanya talai. Saya minta maaf ini. Jaji ko engka bapak e pole kaluku tatanaiwi, ya ko de memang gaga dara kalukutta, tapoda memang ni. Kene, manengka kaluku? Keda, anreni, ha. Ai, kenro si mualai. Nasedde, okko daratta munu taddenna. Kan kata tu tadi makkoro, kalukunna tauwe, tapi mattekke buana taddenna konta. De nawedding yala. Ai takkeda, anutta nai, apa konta taddenna. Nulle ke tolong mala sartu ri timang ko taddenna kutu. Idi meni misseng aleta makkeda, ko tania anutta aja talai. Makkotoni di bapak e. Ko engka ibu e pole gore-gore, poda memang ni, millau moga. Amaro moto tu maddareki pappabotting kasi. Kali dua sapi ugere na cagen na gore-gore. Kamana ka sedisseng apa mo penne lenya tu. Ai. Tapi minta maaf, lebih miko ya podaki to. Kali tu si kampung. Ya apa ko imang itu dia dulu podaki. Ko iya podangi. Makkeda, na de nalengngi, naleangngi punna acara aja lalo tale. Tapasiangka ammai iyaro, de to anak tu sekian, sipenne gore-gore tabawa lo bolae, nanre beneta ciapa aja marussa, nanre lakkai ciapa aja masussa, nanre wija de mattuju ri agamana Puang. Nah, naiye sengnge jama-jamang makkukkue tabe, engka maneng lalenna te majjaja sipa, tapi idi nonre ujiang. Iya, pabbalu, wedding majjaja sipa. Ko makkolai, wedding nakurangi ola'na, wedding nalangga ola'na. Itu, tapi ko makanja pahanna, natambai taccede. Pammetere, itu yang nggak biasa tuh, mabbaluki mammetere, tasseddi bassenti takurangi, 100 pangelli, 1 metere, na tetala. Bukan hanya menipu, mengambil barangnya orang. Apalagi narekko tanana te tangalai. Pangkatu tu menteri pappalla, siapa aja letti palla'na. Poleka makkatobba, okko masigi'na attarungkuangngi Sidrap. Tania attarungkuanna masigi'e. Masigi'na attarungkuangngi yolli kalo makkatobba. Puraka makkatobba, engka to mewaka majjama. Makkeda, "Sas, dega tissekka, ka wallupa-lupaiki sedding, Pak." Naseng, "Iya, naseng to boleko karoe." Ka, "Oh, iye, wingerrani." Maka itarungkuki ga, naseng, "Iye." Ka magi tarungkuki? Naseng, "Mallagaiki mana gadung siwettaka silessurekku ko galungnge. Lawuno silessurekku." Ka, "We, manengka lemmu nyawata munu silessuretta?" Aga napodanga wettuero? Benne metto sastani ampuno, alena ampuno ka. Aga ero gara-gara manae. Dena mettang kasi tomatoa. Mewaka majjama, terri kasi ero tomatoa. Maka itarungku tokki wa, kede iye na 5 taung. Ka mage nasa, lobai nasa saddang ero bali larekku. Wih, manengka matteru mate? Saddang pakkali. Oke, sudah. Linggis. Ya, linggis to. Nabai gare linggis ero lekkena bai dare'na. Wih, matteru mate. Makkeda ka magi memang ita bai nasa, manengka nasa mangingngi na tuli makkeda maji na kitu liti-liti palana. Te. Nigi-nigi male tanana tauwe sijakka, iyatu tanae tu ipaggeno-genongngi matu salimullina lettu tana pitung lapie. Jadi intinna, aja talai ko tania anutta. Jagai anakta. Kalau anakta melo manekki tu mita anakta madeceng, iye, ko pada-pada nangnge maccaramai, luar biasa, masegi nangnge ko makkebbo sekaliangngi, tettongnge, tettonna jolo aja tu maccarama, tettommu jolo. Iye, engka pengurusu masigi, napodangan saya, Ustaz, lebbi mabbingkung seddi heto ne tettong aku tu. Mabbate sumbangan. Rajinna, apalagi ko maccarama ini. Ini sudah ada bekal, Bapak yang hadir. Iye, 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 nana enange, ko ipatama pesantrengnge, isuro mala jurusan dakwah, insya Allah, luar biasa. Amin. Iye. Nah, itu ya seberakan luar biasa tu. Jadi, tabe milo tulung maraja, loke mite wijatta madeceng, jauhkan dari hal yang haram. Amboku iya, Pak, pabbelu piso. Kata masih kata? Belu piso, bangkung, indokku makkotoro kasi, malallu pasa. Tapi to matoranewe, pajani. Biasa lo mabbalu okko attapangnge, lo mabbalu okko, aga senna, laleng lo siwa. Kuro biasa mabbalu ro, sekainna pena lo pena cawi kasi, koni cabbengnge, Soppeng. Gangkanna lisu ri pammasena Puangnge. Engka nengka upodangngi tomatoa makkeda, "Mbo, aja lalo takkeda baja ko tania baja." Podangngi tomatoae. Aga napodangnga tomatoae wettu ero almarhum, na lebbi moi iya eja sipakeng naiya ja sipakengngi tau. Makkeda ka magai nasemmi tauka nappatamai wettatta anu de napuhalalakengngi Puang Allah Ta'ala. Iya, alhamdulillah. Jadi iyaro ditu yakkatenni to. Iya, yakkatenni tero. Moi di tetenna tadi ni, ala kutana nutaja je malai, kutana sandala moi je malai. Ketu ita mau kede ni siapa silengi sandala siba sandala tau. Iya. Paling parah makkukkuewe mega to. Materi ni siapa silengi benena siba benena tau. Makkukkuewe. Ini tu nangka pangalakai aga makkukkue. Bahaya. Ini saya ingatkan ini. Yang terakhir saya ingin sampaikan. Makkeda iyaro Nabitta, magi nawedding makanja ampena, ternyata yakkuregai mettokko nenena pappada nangnge, manini de nasembarang atau nariang. Siare-are to matoa uruntu berhasil anaknya, ternyata usahanya memang luar biasa. Nasaba de tu napanonnoi pammasena Puangnge ko de gaga usaha ti di tolinoe. Engka to matoa uruntu, oh, daerah Wajo mato. Makkeda enneng anakku, Ustaz, semuanya sukses dan patuh pada agama Allah. Kaga tagorengngi, Wa? Aga jawabanna? Iya anakku, Ustaz, enneng iya maneng timpui. Ambo'na iya masusae. Tania emma'na, ambo'na. Apa iya nako iya naseng timpui, Nak? Upattungkeki salawa utimpu anakku. De utimpu reko tania salawa jo bacangngi. Alhamdulillah, wita barakkana. Sampai naseng anakku, "Ustaz, weddinni timpu." Padahal jangan mi kita, Nak. Saya pi suap ki. Kenapa? Saya mau lihat berkahnya salawat. Barakka salawat, enneng anak berhasil. Satu. Jadi, makkuro metto pa, engka to tomatoa kasi bettana, bettana anakna biasa. Dena metta berubah menjadi makanja. Utanaiwi, apa jawabannya? Dena mo na wenni-wenni, Nak, moto ka kasi maddarari terri yolo Puang millau doang. Alhamdulillah. Jadi ko engka anakta betta aja mo tapetturennu. Akkuragaiwi. Dena weddikki makkeda, "Mapole anakna yanu betta madeceng mato?" Cocokni. Iyaro anakta betta madeceng nasaba wenni-wenni moto mattahajju. Ko idi lomi makkandang ambo'na ko cara. Dini lo doangengngi. Bagaimana bisa? Iye. Jaji ko engka biasa panrita tama, malaki we, melo tulungnga gurutta, tajappengeng kasi anakku iye. Seddi maneng akkuraga iyaro. Iye. Tara selanjutnya, anakta seddi to akkuraga, patamai pesantrengnge. Apalagi makkukue, katania pesantren makkukue, tabe minta maaf, masolangi wijai. Ina tania pesantren, nomoro siddi solangi anak makkukue HP. Tania bana anak lettu tu matoa. Solangi HP. Iye. Makanya ada pondok kami, saya selaku pimpinan yayasan di Massepe ada yayasan khusus tahfiz Quran, khusus penghafal Quran, Pak. Engka pole Kendari, engka pole Palu, Makassar dan sebagainya. Anak-anak kita di sana ada 100 orang santri saya, santri kami, khusus penghafal Quran tidak boleh bawa HP. Makkeda tomatoanna, "Pekkoni sakki meka mabbicara?" Ada HP disiapkan di kantor. Cica siminggu wedding mattelepong anana'e. Iyana esso Juma, antri ni. Ketua makkeda, "Ma, dui, cappu duiku." Pura si, ketua makkeda, "Muddani ka, Ma, terri cinampe." Pajani. Makkumitu perlu tabe. Aja ti tamanrasa-rasa ko yale sarang aja. Aja kamma lebbi remmui idi manrasa-rasa essewe, nedi napanrasa-rasa baja. Tabe. Saya minta maaf. Iya, ko ini pesantren sibelakki, magani. Saya alhamdulillah, terakhir adik saya laki-laki, weh, tuli terri ki si indo, kaita terri indo, enti tematu wasselena, mau ke alhamdulillah. Jadi oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengke hadere, ko meloki mite wija-wijatta madeceng, aja tapaja millau doangengngi mancaji to madeceng, apalagi tu idi indo'e, degaga pallawangenna sibawa Puang Allah Ta'ala paddoangetta tu idi indo'e. Lao ri Puang Allah Ta'ala. Ridallah fi ridal walidain. Riona tu Puangnge, taggattungi riona tomatoae. Wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Caina Puangnge, taggattungi caina tomatoae. Jadi ko engka tomatoa tuli manyameng mite wijanna. Wija makkotoro tuli panyameng-nyamengi tomatoanna. De tamate ko de napuraki napanyameng-nyameng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian saya sampaikan. Mudah-mudahan pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.